flower crochet bouquet, crochet bow tie, crochet headband, crochet keychains, asin crochet tops. Pirasa na yan sa crochet items kan 23 anyos na si Nina Valladolid kan Bangkerohan, Legazpi City. Kasagsagan kan pandemya kan magka-interes siya sa pag-crochet o paggaganchilyo. Nakatabang man ini sa iya, ngani maparaan sa iyang mga agam-agam sa COVID-19. Hasta sa ini, ang nakahiligan niya na. Start po ang pagkahiling may back when 2022 po yung pandemic era po. Kasi wala po baga mga ginagawa, online lang lahat. Tapos nag-scroll kami. Actually po, kaming dalawa ng kapatid ko ang nag-manage ng business. Tapos yung kapatid ko po, nakakita sa Facebook ata ng mga crochet. Tapos sabi sa ko, kung gusto mi i-try. Sabi ko, sige na, mahilig po kasi kaming dalawa magkuti-kuti. Pares kami artsy. Tapos sabi ko, sige na, i-try tanag. Saro sa pinakaenot niyang nagibo, ang sa diri niyang bucket hat. Sa pagtsatsaga, nagdakulan sa iyang mga nanod dan gibuhon. Dangan naisipan niya na ining bentahon. Ang sa iyang crochet items, puminatok ng gad o rugna sa mga Gen Z. Ang baloan mi lang po kataong. So mga mumurahin pala. So yarn po baga sa notebook. Ito palang try mi. Tapos post mi sa Facebook. Try mi lang kung okay man. Tapos may mga nag-PM na, ay how much nga ya? Cute un. Bet mi nga ya. Tapos naisipan mi po na start ki business. Sayang man po. Tapos income pa ito. Wala po bagang face-to-face online lang. Naisipan mi, pwede pa pagkakitaan. Tapos ito po naman nag-start. Angay ang sa iyang mga ginanchilyohan sa anuman na selebrasyon, pwedeng sa graduation o kaya naman sa mga mansary o anniversary. Urog na ngunyan na Valentine's Day. Ang sangan yan po, ang target market may mga estudyante po. Tapos siguro mga teens, argaan, mga young adults ngaya, so mga mayaman mag-avail. Tungon yan po na mga Valentine's, pinakamabenta, may ito nga po na may occasion, kadaklan na gabarakal burak, argaan. Kaya sa mga mauot na purbaran ang sa iyang ganchilyo items na mababakal sa naman sa ibabang presyo, bisitahon sa naan sa iyang Facebook page. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.